Talaba, inoe meuseu peumeurintah soe meuseu nyang jok rumoh nyoe limong boh. Limong boh rumoh padub ongkos. Nyan anggota dewan nyang bayeue ongkos. Bèk cok lom péng bak rumoh nyan. Jadi rumoh teuh hana jeuet, hana layak pakai. Diet nyoe tajok bak Abang Lambak, Diet. Tajok bak Abang Lambak lé, Diet. Waalaikumsalam. Silakan, Abang Lambak. Diet. Assalamualaikum. Terima kasih Teungku Azhar. Salam. David. Lôn lakèe idin. Nyang pih patok na ya teuh. Jadi nyoe lôn lop piôh u likot. Jadi paih pula na Cufi nyang pat, kadang na saran bacut dari gobnyan geubi keu lôn. Nyang geumeuceukat lé ureueng nyoe ata Baitulmal. Memang geutanyoe manusia nyoe memang lagèe droeneuh peugah, uroe nyan pernah lôn teuingat watèe bak media neukheun lé droeneuh na lôn ék. Bèk meungeuluh geutanyoe jeuet keu manusia, nyang keu nyan lôn ingat. Ya, meunyoe bak Baitulmal nyoe Cufi le that ureueng duek nyang sulet. Ketegasan peumimpin geutanyoe hana. Ya. Karena jakeuet-jakeuet nyang dititipkan bak ureueng-ureueng nyoe habéh dipergunakan nyang hana beutôi. Beutôi. Nyoe keujadian fakta dan nyata lôn bayangkan, lôn renungkan. Teungku Azhar ka geuteupeue mandum. Lôn sidroe korban nyang dipeugöt diteraniaya dalam keujadian korban gempa pertama. Ya. Nyang keudua, keujadian bantuan Baitulmal 2018. Sehingga terabaikan, sehingga Teungku Azhar lôn peuleumah rubak asoe dalam lôn. Lôn Teungku Azhar teuingat kata-kata Cufi, han geubi meungeuluh geutanyoe manusia. Minta keudroe, berusaha keudroe karena geutanyoe hana cacat. Nyang meunyeusal lé lôn. Maksud lôn lagèe nyoe Teungku, maksud lôn, Teungku hana meungeuluh ateueh peue nyang geubri lé Allah, maksud lôn. Beutôi, nyang keu nyan lôn. Tapi meunyoe ditakdir oleh manusia lain, kita wajib mengeluh. Kalau tanyoe sakét, tapeugah sakét, meunyoe tanyoe deuk, tapeugah deuk lagèe nyan. Assalamualaikum. Beutôi, Cufi. Maka jih lôn kan. Ya. Lôn teuingat droeneuh peugah nyan. Ya. Sehingga maka jih tok Teungku Azhar lôn ba u rumoh, bang atok keu jih hana lôn jih. Lôn malèe cit karena kedudukan lôn lagèe nyoe. Tapi alhamdulillah lôn rahmat neubi lé Po, raseuki pih aneuk ngon inong hana deuk. Ya. Maka jih lôn peugah kan adak jeuet. Droe beribu gob, mantong lakèe bantuan sapeue lôn. Ya, beutôi. Nyang ka jih lôn aneuk gob 150 leubeh sajan lôn. Nyang magun mantong lôn na 10 droe. Neupike teuk lôn beulanja mantong bajèe awak nyoe, lôn kalau raya 400 juta, 450 juta saboh moto. Tapi lôn hana ngeuluh, karena pakon lôn na geubri rezeki lé Allah. Karena lôn persiapkan dari inoe, nyoe dari tahun ke depan harus na duit sekian. Jadi lôn dari inoe pun harus lôn persiapkan péng nyan untuk aneuk nyoe bèk ngeuluh. Maka jih lagèe lôn cicém bèk deuk, binatang bèk deuk. Lôn untuk binatang mantong sibuleuen 70 juta. Untuk binatang lôn mantong, lôn 1 bulan 70 juta. Nyan goh peugah nyang singa-singa lom. Maka jih kan pemimpin-pemimpin geutanyoe adak jeuet beuteugas. Karena ta beuteugas. Tingkat peukheun bantuan Baitulmal mantong baroesa nyang pat keujadian bat lôn. Maka jih awak droen bang kan lôn mohon lôn koh cuma abai that. Nyang keu bèk demo hana meupeue demo. Meunyoe di demo gubernur teunang kan kadis-kadis cit, dewan cit teunang. Bah meunan keudroe jih. Inoe demo teuh Baitulmal, Baitulmal demo. Lakèe péng hak rakyat. Jih ureueng-ureueng nyang tatujukan teuh nyang tademo, nyang harus tademo. BRA, BRA, Baitulmal, Baitulmal, mana uang rakyat tuntut? Kanwil, Kanwil, peue bak plueng péng haji, demo. Jeuet. Tapeujeuet bak Teungku Saiful. Silakan Teungku Saiful. Ya. Kami. Assalamualaikum, Jufit. Waalaikumsalam. Jadi, meunyoe lagèe masalah Baitulmal nyan, seubeuna jih Baitulmal nyan bèk lé tender proyek rumoh. Jih langsung keu rakyat. Ya, langsung keu rakyat, bèk bagi lé keu pemerintah. Ya, karena kan pengalaman, ilôn pernah ibi cit rumoh dari Baitulmal. Ya. Dengan catatan beuna péng 4 juta watèe nyan. Ya. Jadi dijanjikan lé Baitulmal watèe nyan, ibi rumoh, Saboh leungkap deungon asoe rumoh. Dijanjikan lé Baitul Mal watée nyan. Jadi, watée ka lheueh rumoh, untuk asoe rumoh, kasu ibi dua boh, kosmos ibi saboh. Lheueh nyan bantuan nyoe lam saboh teuk, usaha. Usaha nyan hana ibi lé, tetapi dalam tanda tangan na. Nyo, nyo. Watée tanda proses. Ya. Telepon. Bayeue kah? Ya. Padum bayeue? 4 juta masa nyan. Ha. Nyan péng bantuan, péng seudeukah gob, suwah bayeue lom 4 juta, Iron, kan? 4 juta. Ha, dari Baitul Mal nyoe, bèk salah jih, dari Baitul Mal. Nyan jih lagèe-lagèe nyan bang bahas, itamong bak masyarakat. Jadi masyarakat ituho jak. Inoe bahas Baitul Mal, padum inoe. Inoe neukalon teuk dalam per tahun Baitul Mal dapat duit dari pajak-pajak segala macam, dari zakat segala macam, berapa persen ni dapat duit? Tanyoe hana dudoe, padum reutôh juta, padum reutôh miliar, padum ploh miliar bak Baitul Mal dudoe péng rakyat. Tanyoe hana dudoe teunukeue, hana dudoe cit lom. Jadi awak ni kelabui ju, kelabui ju, cuba minta data. Ha, gitu. Ha, ya. Cuba print data. Cuk Fit. Oleh, ya. Oleh Cuk Fit kan pernah pengalaman, Prof. Beuh, Gung Saipul, beuh. Beuh, Gung Saipul. Nyan neukalon, saksi empat meukeue-keue nyang na droeneuh gurèe, na jamaah laén-laén. Nyan péng nyang ibantu Bang Saipul, péng bantuan. Tapi suwah bayeue 4 juta, keupeue péng nyang 4 juta? Nyan kan péng icok ipasoe nyang bhèk bak awak keureuja. Nyan ban paléh, dub bak péng jangkeuet item peurah syeuruga. Bisa jadi meuhan, péng jangkeuet gob. Meunyoe hana ta, meunoe Cuk Fit, rumoh nyan sebenarnya hana na. Cuma rumoh sagai, dalam arti kata ijok jatah rumoh sekota Lhokseumawe, kebetulan lôn di Lhokseumawe. Ini urusan pemerintah kalau hana nan. Hana nan minta nan. Kan kalau lôn peugah, dalam satu kabupaten berapa kecamatan, dalam satu kecamatan berapa kemukiman, dalam satu kemukiman berapa pedesaan, dalam satu kepala desa berapa kemiskinan. Itu hak pemerintah, bukan hak rakyat harus lapor aku orang miskin begara begini itu. Itulah kerja pemerintah, di manajemen pemerintah, di Baitul Mal untuk mengecek semua orang miskin, menengah dan ke bawah. Tidak ada hak kita rakyat miskin ini harus ke Baitul Mal. Ngeluh-ngeluh. Udah miskin kita udah kayak anjing potong ekor. Keu nyan Cuk Fit kan. Jadi kosong, dalam data kosong hana nan, tapi meunyoe na péng 2 juta, ipasoe nan tu. Nya, meunan. Nyang keu hanjeuet lagèe nyan, maka jih inoe peuteubiet demo tanyoe ureueng miskin, jak ureueng miskin, peutaho ureueng miskin mandum. Demo tanyoe kantor bupati terdekat, Baitul Mal terdekat masing-masing, jangan ke Banda Aceh, makan duit lom tanyoe. Ya, oleh nyan pengalaman inoe di teumpat kamoe nyoe, rehab rumoh. Rehab rumoh, meunyoe na péng 2 juta, rehab. Tamong nan tu. Nyan dari segi gampông. Ya, hék that deungon gasien. Hék that memang tu. Maka jih nyoe taudép lam keuadaan gasien, jangan keu lagèe ai peulaku tu. Nyang keunoe beda tim lé, Baitul Mal harus kita tuntut. Neujak awak droen, awak droen han bersalah dengan aparat. Neujak. Setiap daerah dua droe jak. Awak droen kan mantong na soe kalon, ureueng gasien kan na soe meujok péng moto. Neujak awak droen neupeuntanyong pakriban rakyat miskin kamoe tentang Baitul Mal. Hôi péng mé Baitul Mal. Sedangkan dituléh iklan memandu simpang jalan uang zakat ke Baitul Mal. Itu kan uang hak zuafa. Ke mana uang itu dibawa? Berarti setiap nama yang tidak tercantum di Baitul Mal, berarti uang itu yang 85 juta per rumah tidak tercantum KTP, berarti dipakai sama orang tu. Ya. Oleh meunoe lôn Cuk Fit kan pernah. Nyan bungong péng padub dalam tibuleuen lam tithon dari péng Baitul Mal nyan. Oh, dua lé bungong péng. Ya, betul. Nyan ka cukup untuk makan awak. Sabab ka lheueh pernah geukheun lé Walid Nu bak Islamic Center. Péng jakeuet lé nyang na ureueng boh di Lhokseumawe geupeugah. Bahkan seluruh Aceh leubeh untuk tabangun rumoh geupeugah gobnyan. Bèk lé tatender-tender keunoe tender langsung ju keu masyarakat. Dak Walid Nu aju mari cit lagèe nyan, Bang. Karena nyan bantuan pemerintah. Le that. Kan pernah geumarit meunan dalam Islamic Center watèe nyang geukhatib. Kon biasa ureueng marit karena na kepentingan droe. Menjual rakyat lagèe lôn kon menjual rakyat mita kaya droe. Lôn memang menjual rakyat untuk rakyat, kon untuk droe. Beda dengan Walid Nu posisi jih. Nyang lôn peugah bahwa droe nyan kan Walid Nu kan iteupeue lé gob proposal teukan kan moto. Iteupeue lé gob tujuannya apa? Iteupeue. Gobnyan soe lé, keu rakyat cit gobnyan. Ya. Jadi bantu nasihat. Nyang keu Walid Nu pernah geubri nasihat kepada pemerintah bak masa nyan. Han dideungoe karena gobnyan jiteupeue tikoh lam lumbung padé. Tapi nyang teujadi uroe nyoe ka 18 juta yue rumoh bantuan. Lôn deungoe-deungoe dum. Nyang bloe nyang PNS. Nyang na nyan bacut kan, pokok jih kon lé ureueng mampu nyang, kon lé ureueng nyang kurang mampu na lé rumoh bantuan kali nyoe bak teumpat kamoe. Ureueng nyang mampu. Nyang keu nyan hai Bang Saipul bunoe kon lôn sampaikan, meunyoe teupat sasaran ka seuleusai masalah rumoh. Tetapi karena sifat jih adalah buet jok rumoh jeuet keu peurampok, maka itarék péng bak ureueng, karena kan nyang mengerjakan birokrasi nyoe peurampok kon ureueng. Jadi ata nyang jok pré, cok bayeue. Ya, nyan pré padahai tuha jok keu ureueng, nyang ureueng yatim maka jih meunyoe beutôi secara pengelolaan ka seuleusai. Jinoe meuseu meunoe lôn peugah bak droeneuh, Bang Saipul kah. Miseue tajok bak geuchik u gampông tajok verifikasi toh nyang paleng beutôi cong meunasah. Mungken salah. Han salah. Tetapi hana meuteumé péng. Ya, ya, ya. Jadi meunyoe ijak bak droe, ijak keudroe bak droeneuh, na péng lôn 10 juta, na rumoh saboh. Ya. Droe peunteng jok. Nyang kinoe bèk lé lagèe nyan, pada saat lagèe nyan jilapor polisi. Lapor. Dia, Pak, minta duit sama kami kalau ada rumah. Nyan Pak Bang Saipul polisi baru lapor ke Polda. Gurèe? Ya. Bang Saipul 40 juta geujok. Nyang keu lapor. Lapor, itu kan korupsi. Korupsi sama orang miskin. Lapor. Keupeue cit polisi dum. Nyang keu nyan teuma le lagèe geubahas bunoe masalah karena na kadang-kadang na bantuan tapi gobnyan hana tanoh. Kan di teumpat kamoe le si inoe mantong duek tanoh gob tu kan. Tanoh dua tu nyang pula tawi tanoh pemerintah dum, tanoh Pemda le that dum lam glé-glé Lhokseumawe Bireuen nyan dum. Kok jeuet tanoh sawét. Nyang keu, tapi watèe neuk jok bantuan keupada ureueng nyan, watèe na jatah bantuan keupada ureueng nyan hana tanoh. Ha, sehingga yue mita solusi bak ureueng nyan, bak ureueng nyang keunong rumoh nyan. Ci neumita solusi. Meunyoe nyang na solusi bak kamoe lagèe nyoe, neualihkan keu gob. Ya. Hai, ureueng gasien na solusi. Bèk tatem solusi jih. Inoe talapor ureueng lagèe nyan. Bèk tatem solusi. Tanyoe ureueng gasien na solusi. Saya pingin rumah. Kayak manapun caranya, pingin rumah. Neukalon rot Bunyod dum. Rot Bireuen Bunyod nyan. Nyan lampôh sawét rot bak lampôh Bang Musleh. Bang Musleh Bunyod nyan, nyan awak GAM seulamat tanoh karena jual nan lôn. Nyan ka abéh jigulong mandum lé awak sawét. Kan hak itu rakyat. Sawét nyan keupeue bak Medan cit, berapa persen untuk Aceh? Untuk rakyat Aceh berapa persen dari hasil sawit? Hana cit, uang hasil bumi Aceh nyoe terkumpul ke Indonesia. Inoe bèk lé bicara ngon awak droen. Nyang keu lôn peugah bèk berdebat tentang GAM, tentang merdeka. Inoe berdebat lé tentang rakyat. Pasti Allah geudukung, Jibrail akan geudukung, mandum akan dukung awak droen. Coba peugah tentang rakyat, pasti awak droen akan menang. Coba datang ke Baitul Mal. Dari Baitul Mal akan terbongkar nanti ke kadis-kadis kantor yang lain-lain. Nyang keu nyan inoe solusi jih pakriban ngon leubeh jroh. Supaya merata mandum keadilan bagi rakyat. Nyan droen bawi nyan meutanggong jaweueb droen nyan. Jadi meunyoe na meulakèe bak Allah, droen beumampu neutanggong jaweueb dari ateueh sampoe trok u yup. Bukan kutanggong jaweueb bukan kuasa. Ilôn sa lagèe droe cit komentar. Ubé-ubé na kuasa, dalam arti kata meunoe ubé-ubé na kuasa lagèe jeuet fit. Kan jeuet keu jih geubi masukan, geupeuarah. Ulôn na lagèe nyan. Lagèe kamoe nyoe pane na ureueng putôh binéh laôt. Oke, Teungku Saiful, tajok watèe lé siat keu Teungku Zia. Silakan Adun, untuk baru tajok keucewa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saleuem meusien keu Cik Pak, na saboh komando, rekan-rekan, Bang Atuk, ramé-ramé na mandum. Alhamdulillah, Cik Fit, mantong poh sekian mantong geuseumiké keu bansa. Tuah that. Nyang ban nyoe keu nyang lôn peugah, lôn tanyoe peureulèe sosok, peureulèe peumimpin, peureulèe ulama likot geubimbéng umara. Nyoe keu nyang peureulèe bumoe Aceh. Nyang ban nyoe keu nyang peureulèe. Nyang Lôn kon lôn peugah nyoe jih Cut Fit, nyoe jih dan sebagainya jih kon. Tapi nyang lôn peugah uroe nyoe, sidroe Cut Fit malam nyoe poh sekian mantong geubi watée keu tanyoe mandum. Nyoe soe dia nyoe, Yakuari nyoe? Kon, Cut. Hitasu. Hai kiban han jih man. Dia Abu Wandi. Ya. Jadi,